Kargu xefia husi instituisaun Estadu haat to'o agora la atualiza relatóriu kona-ba rikusoin ba Komisaun Anti-Korrupsaun. Tuir lei Komisaun Anti-Korrupsaun, kargu xefia sira iha obrigasaun atu atualiza rikusoin iha KAK iha loron 30 nia laran hafoin nomeasaun. No parte rekursu umanu tenke aprezenta relatóriu ba KAK totál kargu xefia iha instituisaun Estadu ne'e. Tuir Adjuntu Komisáriu Prevensaun no Sensibilizasaun KAK, durante ne'e maioria instituisaun Estadu sira aprezenta sira-nia relatóriu no kargu xefia sira atualiza sira-nia rikusoin iha KAK, maibé iha instituisaun Estadu haat mak to'o agora la atualiza sira-nia rikusoin ba KAK. Relasiona ho situasaun ne'e, KAK fó ona notifikasaun ba kargu xefia sira iha instituisaun haat ne'e, maibé to'o agora la kumpre. Ho aktu ne'e, KAK hahú ko'a saláriu 25% husi kargu xefia sira-ne'e. Servisu de prevensaun ne'e hakarak hadi'a sistema. Ita hakarak hadi'a sistema, la iha intensaun ida hakarak halo represiva ba instituisaun balu, instituisaun ka ema balu ne'ebé servisu instituisaun, mas la mai deklara ne'e. Por ezemplu, iha ne'e, iha instituisaun Kortes Direita, ne'ebé seidauk relata nia relatóriu mai KAK. Hanesan ZEESM, RAEOA Oekusi, RTTL EP, TGEP, ANATL EP. Ne'ebé iha ne'e hatudu dehan, dadus payroll husi Ministru Obras, Finansas nian, totál infraestrutura sira-ne'e 10.010. Seidauk iha nia relatóriu pagamentu. Ne'ebé iha ne'ebá loos ne'e hotu-hotu la saida. Temi hela instituisaun sira-ne'e mós oknum lubuk ida iha ne'ebá ne'e. Presiza mai relata lalais asuntu sira. Informasaun ne'e pasa hotu ona iha ministériu sira, iha fatin hotu-hotu. Rekursu umanu sira rasik mós sai tiha parseiru ona ba KAK, ne'ebé sira koñese di'ak asuntu sira deklarasaun rikusoin ne'e. Ne'ebé hotu-hotu iha obrigasaun. Bainhira kuandu iha ema foun ruma simu kargu, pozisaun, muda, hapara, sira mai relata. Tuir dadus husi fulan Dezembru tinan 2024 to'o Jullu tinan 2025 ne'e, KAK rekolla reseita husi infrasaun sira ne'ebé komete husi kargu xefia sira, hamutuk 250.000 resin. Totál kargu xefia iha instituisaun Estadu sira iha territóriu nasionál hamutuk 22.000. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.